Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, diesshete. E título pa nos meditashon di awe mainta ta Skohe e Amigunan Korekto. I e Palabra di Dios ta wòrdu hañá den e buki di Eklesiastés kapítulo kuater, versíkulonan nuebe i dies. Dos ta mihó ku unu, pasobra nan tin un bon pago pa nan trabou. Pasobra si un di nan kai, Esun lo lanta su kompañero, ma ai di esun ku kai ora no tin ningun hende pa lant'é. E Palabra di Dios ta mustra nos awe ku dos ta mihó ku unu. E ta mustra nos klaramente ku Dios ke pa nos por tin amistatnan. Dios a duna nos un don di amistat, pero Dios ke pa nos por skohe nos amigunan ku sabiduria. Ta p'esei ta masha importante pa nos por wak na Hesus komo nos ehèmpel. Hesus tabata ta amistoso ku tur hende, pero e tabata skohe su amigunan i su disipelnan ku hopi kuidou. Tur hende tin mester di un amigu, pasobra dos ta mihó ku unu. Tur hende tin mester di un persona spesial den ken e por konfia. Un hende ku sa tur bo fayonan, ku sa tur bo debilidatnan i ku ta stima bo apesar di. Tur hende tin mester di un tipo di amigu den ken e por dependé, konfia su sekretonan. Un amigu ku bo por konfia manera bo sombra. Un hende ku bo sa ku nunka lo traishoná bo konfiansa. Tur hende ke un amigu berdadero, un amigu ku no ta spera nada a kambio, un amigu ku ta huntu ku bo den mal tempu i no solamente den bon tempu. Wèl, kasi sigur bo ta bisando e kos ei ta hopi difísil, n ta bèrdat? Mayoria bia sa ta e kaso ku ta nèt den e momentunan di mas skur di bo bida bo ta sa realmente ta ken ta bo amigunan. Ta p'esei Dios ke pa bo skohe bo amigunan korekto. Skohe bo amistatnan ku ta hala bo mas serka di Dios. Evaluá bo amistatnan bon. Wak ku ken bo ta handa. Wak si nan tin un influensia positivo den bo bida spiritual i si esei no ta e kaso, laga para. Laga nos resa. Señor Dios, yuda nos awe pa nos por skohe amigunan ku tin un bon relashon ku bo i ku lo yuda nos tambe pa nos tambe por tin un bon relashon ku bo. E no ta fásil, Señor, pero tampoko imposibel, pasobra bo a bisa dos ta mihó ku unu. P'esei yuda nos awe pa nos por skohe korekto. Den e nòmber di Hesus. Amèn. Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, diesshete. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte. i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.